الحمد لله الذي أنشأنا من العدم إلى الوجود وأخرجنا من الظلمات إلى النور وإن الله بالناس لرؤوف رحيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليه أما بعد أحييكم بتحية الإسلام الخالدة أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى وما توفيقي إلا بالله الله فجوتي كبير بتتعالي الحمد لله رب العالمين dirunni diro wore salaametenna keeraanchimmatey rahmaani albanke mimmito la'neemmo gede xaadisewonke mootichira wodanii kaeehunni galata uyineemmo dayinoha soomano danchumate soommeemmo gede woffaqanke gede huucci'neemmose yaate inna xa kawiichira haare shiqoommoti boode pirogiraame hiittoote lawi'ne Soomanna Ramadaana Ramadaanunna soomu yaa mayyaate? Ramadaananna sooma xaadissawo hajo may no kowiyo? Ramadaananna Qur'aana Afwan Ramadaananna Qur'aana xaadissanno hajo mayyaate yitawote? Ramadaananna Qur'aanaho yinannihu Ramadaanu huwa shahrul Qur'aan Ramadaanu umisi Ramadaanu umisi Qur'aanu agana ikkasi Allaha kaajjishe coyi're Qur'aanisi giddo mayyino lawi'ne Yaquulu azza wa jal fi suuratihi al-Baqara shahru Ramadaana allazii unzila fiihi al-Qur'aan hudan linnaasi wa bayyinaati min al-hudaa wal furqaan Qur'aanaho yaa Ramadaanu agani giddo dirriyo yaa Allah Unzila fiihi al-Qur'aan Ramadaanu agani Qur'aanu giddosi dirriyo aganaati Qur'aanu giddosi dirriyo aganaati yaa Mayiraati dirriyohu Hudan linnaas Manchu beetti sumbera sababe ikke dirriyo Allahu subhaanahu wa ta'aala manchu beetto mayinni suwisiyo? Qur'aanunni suwisiyo. Sumbe Qur'aanu giddo noo daafira Ramadaanu giddo dirri Qur'aani kuni mannaho sumbete sababe ikke dirreyo gede Allah kaajjishe coyi'ri. Linnaasi wa bayyinaati minal hudaa wal furqaan kaphonna halaale addi addi babbadeyohu Allah Qur'aanu giddo Qur'aanunniiti, isi kayi Ramadaanu giddo dirriyo. Qur'aanu Ramadaanu giddo giddo dirrino yineemmo wote wal muraadu bihi inzaaluhu al-Qur'aan inzaaluhu min lawhil mahfuuzi ila samaa ila samaa'i dunya tenne kawiidi baatto woy samaawaate aanira lawhal mahfuuzetenni dirrino lawhal mahfuuzetenni mittege dirrino kama qaala ibnu Mas'uud radiyallahu anhu Abdullah ibnu Mas'uudihu odeessini odoo garinni أنزل الله القرآن جملة واحدة من لوح المحفوظ إلى بيت العزة الله سبحانه وتعالى mitte mitteenni jimiluyi dirrisino Qur'aana mamiichinni lawhal mahfuuzete yinanniwiinni Qur'aanu mazgawu mininni Allaha lawhal mahfuuzetenni Beytel Izza yinanni darga dirrisi. Beytel Izza tenne darga gamba asse wore mina samaa'i duniya thumma nazala mufassalan bihasbi wiqaa'ihi fi 23 sana lemiina sasu dirinni tunceenyu gaxxami kiiroy tunceenyu mittu tuncu tuncu yii kiironni lemiina sase diro horoonsire Allahu subhaanahu wa ta'ala nabiyyu Muhammadi aana Qur'aana dirriseyo samaawaate duniyate aaninni yaate. Jibriili abbe abbe hakko garinni dirrisino. Ramadaanu giddo gin mittimmatenni Beytel Izza yinanniwa gudisamanka jimla dirrise worino yaate subhaanallah. Izan Qur'aanu Ramadaanu giddo dirrasinni kainohunni Ramadaanu giddo Qur'aanu batinyunni qara'ama dambete baxantanno. Fayanbagii yukthiru al-abdu min qiraa'atihi fi haadhihi shahr Manchu beetti woy borojjichu Ramadaana soomiha ikkiro yegidde Qur'aana batise qara'a dambete fajjantawosinna hasiissawo gede kaajjinshe coyi'noyi. Waqad kaana haalu salaf. Alba sa'u danchuullu manni akati hiittoote tiniha ikkiro, Al-iyaanatun fi kitaabillahi azza wa jal xiinxallo tukrate tuggaati illachu tuggaahu qur'aana ramadaana amaddaa wote kabbaadete illacha tugge qara'ahu danchuullu doogo faansitayi abbitunkeri yaate diine ninke anga abbite iillishshitu rahimahumullahu rahmatan waasi'a alayh waasi'an alayhim Allah dancha rahmate hala'lado aanansa maganu assonsana. كان جبريل عليه السلام يدارس النبي في رمضان نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه جبريل قرأ إسيسي رمضان قده يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه عبد الله بن عباس ينتقد كما رواه البخاري بخاري قدو تدوتنا وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه قرآن رمضان قدو حشا كيرو دانتني قرأ إسيسانوين هيتو أسا قرأ إسيسان لمنا نبي محمد كوا أفولنا جبريل كوا أفول جبريل قرأ نبي محمد مچشنا صلواته وسلام الله عليه konni garinni qara'no yaate. Wolootuna jajjabbu saalihootu hakkiidinni ninkewa qolte diine abbitu mannooti yatafarraguuna tilaawatil qur'aani fi haazihi shahri ramadaan konni ramadaanu giddo loosoho yinayiricho wole wole chaalle assite illacha tuggaahu qur'aanu qaraate aanaati. Qur'aanu qaraate aana illachishsheeti qur'aanansa qara'aahu soomu giddo yaate. Wa kaana imaamu zuhri imaamu zuhri yinannihu rahmatullahi alayhi iza dakhala ramadaan qaala innamaa huwa innamaa huwa tilaawatul qur'aan wa it'aamu xa'aam. Imaamu zuhri togo yini kuni agani qur'aanuhonna buxicho itinsayi aganaati yaa sadaqa batinsayihonna Qur'aana qara'nay aganaati yinoy. Wa kaana imaamu Maalik Imaamu Maalik yinayihu rahimahullah izaa dakhala Ramadaan taraka qiraa'ata al-hadiith wa majaalis al-ilm wa aqbala ilaa tilaawati al-Qur'aani fi shahri Ramadaan. Imaamu Maaliki akati hiittoote tiniha ikkiro Imaamu Maalik yaate Wo'manka looso baala uulla wore agure, hadiisa qara'ao, hadiisano agure, ilmete ayiddi ledo ofollao, hakko loosono agure, mamiichiraati higaahu lawi'ne? Qur'aanu qiraatira calla higaho. Dambete Qur'aana qara'ao yaate. Wa kazaalika Sufyaan Athawr, Sufyaan Athawrino hattooti, taraka kulla shay'in wa aqbala ilaa tilaawati Al-Qur'aan, Qur'aanu widira higao isino yaate. Wa kaanuu yuksiruuna fii tilaawati Al-Qur'aan. Wa kaana imaamu Qataada, Imaamu Qataada yinannihu rahmatullahi alayhi yakhtimu Al-Qur'aana fii kulli sab'in min ghayri Ramadaan. Ramadaanu agani eikkinni lamala hige lamalki lamalkita Qur'aana guda. Unzuru yaa ikhwanana. Qur'aana Ramadaanu eikkinni lamalki lamalki barra Qur'aana guda. Ramadaanu eikki. Wa fi Ramadaan fi kulli thalaas. Ramadaanu giddo kayinni lemoo barra sayikki sayikkita guda. Wa fi wa fi ashrul awaakhiri fi kulli laylatin. Macarrashikki tonnikkira tonnira dammo Ramadaanaho macarrashi tonnikkira hashshu hashshunni subhaanallah hashshu hashshu kiiro Qur'aana akattame galaawo yaate. Ay Imaamu Qataada rahmatullahi alayhi. Wa kaana Shaafi'iyyun Shaafi'iyyi kayi togooti. Yakhtimu yakhtimu al-Qur'aana fi Ramadaan sittuuna khitmatan. Allahu akbar. Leyawo hige Ramadaanu giddo Qur'aana gudaa Shaafi'iyyi. Leyawo hige Ramadaanu giddo Qur'aana akattama. Naha Rasuulu sallallahu aleyhi wasallam fi hadiisihi qabla thalaas Mittu hadiisira Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam Bukhaari giddo duduwamino hadiisuna sasu barri kawa Qur'aana akattama i'tibaare diuyitanno, tadabbura diafi'nanni, dixiinxallinannina sasu barri kawa Qur'aana guda Nabiyyu baxantaokki gede coyi'noyi. Rasuuli sallallahu aleyhi wasallam sasu barri kawa Qur'aana gudino manchi Qur'aanu aana tadabbura diassannohona Qur'aana sasu barri ka'a qoltinella gudde yinayirti worono daafira hattee masarate ha'nummoha ikkiro ولكن قال ابن رجب إنما ورد النهي عن قراءة القرآن في أقل ثلاث sasu barri ajanna sasu barri kawa guda hoolantehu miknaatu maatiro Ibnu Rajabi mayini lawi'ne hoolantehu miknaatisi minaalbaati Ramadaanu giddo di''ikkihona Ramadaana konne adhe saeentinni zalaalame hatto ikkawo ikkiro hoolantanno. Walaakin fa ammaa fil awqaati allati mufaddalati ka shahri Ramadaan likki Ramadaana labbewo yanna ajire abbaazza antawo yannubbaati. Allaha Qur'aana qara'ewo mancho mitte harfesi tonnuyi abbaaza'awo wole yannara Ramadaanu giddo hakkuyinni ale abbaaza'nayi daafira Ramadaanu tunceenyira kayinni qarru dino yini. Hattonni Leylatul Qadri agaramawo yine agarrayi hashsha bizaate Qur'aanu qara'ara qarru dino yini Ibnu Rajabi yaate. أو مكان المفضلة كمكة لمن دخلها من غير أهلها فيستحب الإكثار likki hatto Makka lawewo base e'niha ikkiro Makka shiima loonse lowoha ajire afi'nanni darga e'niha ikkiro hakkiichono batinye Qur'aana qara'ama qara'a dihoolantanno dandaameennae barruni lame higgeno guddeenna wona yinummo Shaafi'iyyi gede yaate rahmatullahi alayhi. Ishi وكان يقرؤون القرآن إذا قرأوا hiitto وكيف كانوا يقرؤون القرآن إذا قرأوا ko mannooti Qur'aana qara'aa wote gaazeexu gede sammi yite calla anabbabbannonso hiittootikka assite qara'aahu yaa jama'a assite qara'aa gari وإنما كانوا يتأثرون من كتاب الله عز وجل Wollaahi qara'aa saatera giddo qolte qalbensa hiiqqite Kalaamu Rahmaan Allaha qaaleeti kuni Maganu dabdaabbeeti sokkasiiti Maganu anera yaanni noote yitayi qara'awureeti ko mannooti yaate. Wayuharrikuuna bihil quluub wodaninsa aana huxanote milikkiti leellanno. Masillaamu qalbinniiti qara'aahu. Maganu kayi hatto ikkine qara'neemmo gedeeti hajajosinna xoqqomasi sayisinohu. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadhakkara ulul albaab yawo. Allahu subhaanahu wa ta'aala Qur'aana xiinxallitayi qara'aare xiinxallote ayidde ikkansa Allaha Qur'aanu giddo coyi'rino. Macciishsh kabagi. Allaha Qur'aana qara'a wote mittu manchi wodanisinni Qur'aanu ledo hee're qara'a, wodanisinni Qur'aana tukuratenna hedosi gudise Qur'aanu yaanni no afiinisinni anabbawayi noohu aana tugeentinni yaa lowo geeshsha baxantata ikkasi kulino. Aquulu qawlii haza wastagfirullah shiimu daqi gedensaanni hingeemmo bi'iznillahil kariim.